Sané mangkin pacang kaaturang sesolahan saking perwakilan OSIS SMA Negeri 1 Penebel. Om Swastiastu, semeton sareng sami, punapi gatrané? Astungkara, setata becik nggih. Inggih, matur suksma majeng ring pangénter acara antuk galah sané kapaica ring titiang. Sareng kalih sané wangiang titiang, Bapak Kepala Sekolah, staf Waka Koordinator Tata Usaha, Bapak Ibu Guru, lan staf Tata Usaha, taler siswa-siswi SMA Negeri 1 Penebel sané tresna sihin titiang. Titiang Eca sareng belin titiang Beli Bagus pacang mapaparikan. Nah, nah, lamun kéto beli malar mapaparikan lu, nah. Nah, Beli, malunan Beli. Biu gadang di karungé. Don kladi anggon sampian. Liu bajang-bajang di rurungé, tuah adi ané dadi ipian. Bih Dwi, bih beli jeg dueg sajan mapaparikan, tiang nak sing nyak kalah masih beli, tiang ngelah masih né nah dingehan. Nah, nah, tegarang. Ka peken meli biu. Jaja unti, jaja matunu. Yén seken beli rindu, kadén suba jani raga ketemu. Bih, dueg gila mapaparikan. Nah, pang maciri gén jani bulan basa Baliné, beli ngelah buin paparikan lu. Nah, tegarang, beli tegarang. Meli gedang tekén paya. Ingetang bayah aji 5 tali. Jalan ngajegang seni budaya, malarapan melajah bahasa Bali. Seken to beli, yén sing iraga nglestariang budaya, nyén buin. Saja dulu. Nah, men kéto beli tiang ngelah masih paparikané. Nah. Uling ibi makita mulih. Teka jumah tundén ngulatang tali. Bulan Fébruari bulan tresna asih, ditu masih ada bulan bahasa Bali. Pih, pas sajan to lu. Nah, nah, né beli ngelah buin besik paparikan lu. Nah, tegarang beli. Meli kabel ka Wangaya. Meli lalapan ka Bangli. SMA Negeri 1 Penebel ngajegang seni budaya malarapan bulan bahasa.